الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, dinimizniñ temel esaslardan, temel printsiplerinden biridir, añlayışlarından biridir budır ki, yaşağanımız dünya ayatı bizler içün imtiandır, sınavdır. Allahu Teala bizni şu dünyada yapayatqanlarımızdan sınaycaqtır ebet ve bizim yapqanlarımızda baqacaq ve oña köre de deger berecek, ya da mukâfatını berecek, ya da cezasını berecek. Onıñ içün musulman bu fani dünyada asıl ğayretini dünyalıq içün degil, o bir dünya içün, ahiret içün masraf eter, ğayret eter. Çünki dünyalıq adına qazanğanımız er bir şey dünyada qalacaq, yanımızda ketmeycek. Dünyalıq içün işte, güzel yaşamaq içün quranımız evler, aydağanımız arabalar, maşinalar, başqa türlü-türlü qazanğanımız paralar yanımızda ketmeycek. Episi bu dünyada qalacaq. O bir dünyağa sadece Ahiret içün yapqanlarımız, Allah içün savabını qazanmaq niyetinen yapqanlarımız biznen beraber, savaplarımız biznen beraber ketecektir. Ve buna köre de bu qısqa ayatqa degil de, ebediy olacaq ahiret ayatına musulman bağlı olmaq kerek, eñ birinci onı közetmek kerek. Biz bilemiz, Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizge buyura, Musulmanlar ahiretini unutmamaq, onı er vaqıt tüşünmek kerekler. Bunen beraber bu dünyada nasibini de unutmamaq kerekler, ne manada er bir insannıñ, er bir musulmannıñ bu dünyada belli mesüliyetleri bar. Allahu Teala buyurıp yapmaq kerek olğanları bar, ya da özünden Allah içün yapmağa imkânları bardır. Ve oña köre de bu dünyalıq meselesini, eger oña kelgende Allahnıñ lütfunen, nimet olaraq, rızq olaraq, Allah yolunda, Allah içün, hayırlı şeyler içün masraf etse, qullansa, o demek ki, Allah içün yapqanı sebebinden savap qazanır. Ve bu imtian dünyasında qısqa ömür içinde yapqanlarından sebep, onıñ kelecek ebediy dünyada qayda olacağı doğrudan bağlıdır. Cennetke mi baracaq, ceennemge mi baracaq? İşte, bizim masallarımızda qullanğan bir söz bar. Yani bizim halqımızda olğan halq masallarında er vaqıt şu sözlernen başlay, bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken sözlerinen. Ve bu sözler de asıl bizge çoq şeyler ögrete. Yani masal asılında bir şey bizge ögretken bir qıssa ya da ikâyedir. Asıl da masal sözüniñ manası arap tilinden kele, o da bizge misal sözünden, tamırından kele. Bir misal almaq, ibret almaq içün aytılğan bir ikâye manasında. İşte, bu masalda şu sözlernen başlap, bizge asılında boşuna bir ikâye degil, bir şeyler bizge añlata. Ve eñ birinci añlatılğan şey mında, ayatımıznıñ, yaşağanımız dünya ayatınıñ faniy bir ayat olğanı añlatıla. Faniy degenimiz, soñu olğan, tez vaqıtta bitecek, keçici dünya bizim dünyamız. Bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, Bu dünyada sanki yolcu dayın ol. Bir terek tübünde toqtap, azçıq raatlanıp devam etecegini tüşüniñiz, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona köre de biz yolcumız, bizim uzun yolumız bar ve bu yolda sadece bir turaqtır, toqtağanımız, qonaqlağanımız bir vaqıttır bu dünya ayatı, qısqa içinde. Amma bizim ebediylikke doğru ketken yaşayışımız bar ve ölümden soñra o devam etecek ve biz onı episini tüşünmek kerekmiz, tüşünmek mecburiyetindemiz. İşte, bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken sözü de masallarımızda olğan bizge işte dünyanıñ keçici, faniy olğanını añlata. Biz baqamız özümizge ibret almaq içün, köremiz ki, bir vaqıtları bu dünyada iç birimiz yoq edi. Yoq edik, Allahu Teala bizni yarattı ve biz bar etildik. Daa soñra bizge ölüm kele ve ölümnen biz şu dünyadan ayırılamız. Artıq bizim yolumız başqa dünyalarda. Bir baqsaq ibret közünen, daa yuz yıl evelsi iç birimiz yoq edi. Dünyada yoq edik biz. Bedenimiz yoq edi, adımız yoq edi, areketlerimiz, aytqan sözlerimiz, añımız, şuurımız yoq edi, sayğılı cemaat-ı müslimin. Allah bizlerni bar etti, bizge qolumızda olğan er şeyni berdi. Bedenimizni, adımıznı, şerefimizni, qolumızda olğan mal-mülkni, anamıznı, babamıznı, evlâtlarımıznı, alğan nefesimizni, aşağan aşlarımıznı Allahu Teala bizge nasip ete. Ve elbette biz Allahqa soñsuz şükür etmek kerekmiz bunıñ içün. Ona köre biz Allahnıñ tam manada qulu olamız. Ve bir baqsaq, yuz yıl keçecek, Aradan aman-aman bir kimse qalmaycaq. Belki de daa tez çoqumız bu dünyadan köçecek. Er bir insanğa ölüm kelecek. Quran-ı Kerimde buyurıla, er bir insan ölümniñ dadını alacaq. Bizim yuz yıldan soñra aman-aman bir kimseniñ barlığı şu dünyada qalmaycaq ve er bir insan bu dünyadan ayırılacaq. Ve ona köre de bir tüşünip baqmaq kerekmiz. Musulmannıñ yapmaq kerek olğan ibadetleriniñ belki de eñ müim olğanı, tefekkür etmek, tüşünmek. Tüşünmek kerek musulman, areketleri, yaşayışı doğrumı, bu yaşayışnıñ, ömürimizniñ manası ne? Yuz yıldan daa az olğan qısqa bir müddet yaşamaqnıñ manası nedir, sayğılı cemaat-ı müslimin? Böyle ayatnıñ qıymeti nedir? Bunı, elbette, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bizge añlata. Dey ki, insanlar da, cinler de Allahqa qulluq içün yaratıldılar. Biz yaratıldıq Allahqa qulluq etmek içün. Bu maqsatnen Allahu Teala bizni yarattı. Ve qulluq etmek ne demek? Allahnıñ qulu olğanını bilmek ve qulğa lâyıq şekilde areket etmek. Bizge er şeyni bergen Rabbimizge şükür etmek ve emirlerini yerine ketirmektir, elbet. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Baqara suresiniñ 148-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Er kesniñ yönelgeni bir yönü bar, areket etkeni, areket etkeni bir yolu bar. Ey müminler, ey musulmanlar, hayırlı işlerde bir-biriñiznen yarışıñız, yarışlaşıñız. Ne yerde olasıñız oluñ, soñunda Allah epiñizni bir yerge ketirir. Şübesiz Allah er şeyge qadirdir. Yani, o qadar qısqa bir ayat içinde şu imtiandan keçmek içün bizler hayırlı işler yapmaq kerekmiz ve atta Rabbimiz bunı nasıl ifade ete Quran-ı Kerimde? Dey ki, hayırlı işler yapmaqta bir-biriñiznen yarışlaşmaq kereksiñiz, yarış içinde olmaq kereksiñiz. Kim daa ziyade hayırlı işler yapacaq, aşıqıp hayırlı işler yapmağa becermek, tırışmaq kerek. Mına Ramazan ayınıñ keçmesini köremiz. Ramazan ayı sanki bir kün keçkeni dayın tez keçip ketti. Ömür de öyle tez keçecek. Ömürniñ soñunda peşmanlıq etmemek kerekmiz. O qadar yapacaq işlerim bar edi, olarnıñ pek azını becerdim dep aytmamaq içün, peşman olmamaq içün bugün, yarın, yarınğa o bir künge qaldırmadan bütün işlerimizni, hayırlı işlerni yapmağa tırışayıq. Bir kimseniñ bir hayırlı bir işni becergenini eşitsek, meselâ, bir kimse. Çıqardı, sadaqa berdi, men de yapa bilirim, men de bereyim dep aytmaq kerekmiz. Ve daa da ziyade bermek kerekmiz, çaremiz olğance. Ya da bir kimse Quran oqumağa ögrendi, Quran oquy. Ya menim artta qalğan bir yerim barmı? Men de Quran oqumağa ögreneyim, men de bunı yapa bilem dep aytmaq kerek insan özüne. Ve bütün hayırlı işlerde böylece yarışmaq kerek, daa ziyade, daa ziyade yapmaq kerek. Çünki bu bizim, eñ evelâ bizim hayırımızğa. Ve, ürmetli musulmanlar, Bunı bir añlamaq kerek, ayat oyun ve eglence yeri degildir. Yani biz imtian içün yaratıldıq dep aytamız. Böyle şeñlenmek, vaqıtnı böyle hoş keçirmek, keyif sürmek ya da böyle seyran etmek ve başqa maqsatnen yaratılmadıq. Elbet, insan bayram künlerinde sevinir, şeñlik eter, bayram eter, toy eter ve saire, amma bu dünya maqsadını yahşı bilmek kerek, bu dünyanıñ maqsadı ise, bizge ahiretke azırlıq, Allahnıñ razılığını, razılığına yetmege tırışmaqtır, hayırlı işler becermek, yaratılış ğayemizni, qulluq ğayemizni yerine ketirmek ve bu, Şükürniñ eñ güzel ifadesi olacaq, elbet. Ne qadar insan Allahqa yaqınlaşmaq içün areket yapsa, o qadar da onıñ ayatı daa ziyade mana qazana ve insan daa degerli ola. Onıñ ayatı daa da degerli ola. Eger insan Allahqa qul olmasa, Allahqa qulluq etmese, o Allahqa degil de, başqa, bu dünyada olğan şeylerge qulluq etmege başlay. Bazı insanlarğa qulluq etmege başlay, idol olaraq onı ala ya da ideal olaraq, kumir olaraq ala, onıñ kibi yaşamağa tırışa. Ya da parağa bağlana, ya da başqa bir ğayelerge bağlana. Ve böyle olsa, onıñ alı pek ağır olacaq. Biz ise Allahqa qulluqqa bağlanmaq kerekmiz, Allahqa qul olmaq kerekmiz. Bunıñ içün, sayğılı cemaat, hayırlı işler becereyik, hayırlı işler yapmaqta acele eteyik, aşıqayıq. Öyle, böyle tez-tez, apar-topar degil de, tezce başlamaq ve bu işniñ soñuna barmaq, yarınğa qaldırmamaq, hayırlı işlerni bugün yapmaq, tezce yapmaq ve hayırlı işler meselesinde bir-birimiznen yarışmaq, bu eñ güzeli olur. Biz bilemiz, Sayğılı cemaat-ı müslimin, er devirde böyle areket etken insanlar olğan, er devirde salih insanlar, Allah içün tırışqan kimseler olğan, elbet, halqımızda olğan, bardır ve olacaqtır, inşallah. Böyle kimseler ömürlerini Allahqa davet yoluna bağışlaylar, Allah dinine çağıralar, eyilikni, güzellikni emir eteler, ömürini Allahnıñ dinini yaymaq içün, Allahnıñ sözüni kötermek içün bağışlaylar. Ve mıtlaq din adamı degil de, er bir insan dini içün böyle ğayret etmesi mümkün. Böyle kimselerniñ dertleri aqça ya da menfaat, ya da şan-şüret, menim er kes bilsin, meni maqtasın degen şey degil, ya da bir rutbe, bir maqam, bir Yüksek derecege yetip, ministr olmaq degil. Elbette, böyle insanlarnıñ, musulmanlarnıñ esas ğayesi Allahnıñ razılığına yetmek olmaq kerek. Ve er daim böyle areketler, böyle insanlar adaletli areket etip, mazlum kimselerniñ, zulumğa oğrağan kimselerniñ yanında olıp, zulum etken kimselerge qarşı turmaq kerekler. Ve turalar da. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz Vaqia suresiniñ onuncı, on dörtünci kelimelerinde, ayet-i kerimelerinde böyle buyura, Hayırda ögde olğanlar ecirde de ögdeler. Yani kim hayırlı işler meselesinde eñ çoq becerse, olarnıñ ecirleri, savapları da daa ziyadedir elbet. İşte, bular Naim cennetlerinde Allahqa eñ yaqın olğanlardır. Kim ğayret etip çoqça hayır etmege tırışsa, o Allahnıñ qatında cennetke baracaq, elbet. Olarnıñ çoqusı evelki ümmetlerden, bir azı da soñrakilerden. Demek ki, Allahqa yaqın olğan böyle insanlarnıñ çoqusı endi evel vaqıtlarda yaşağan, Künümizde olğanlarnı, olarnıñ azıdır, elbet, amma Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, olarnıñ episi Peyğamberimizniñ ümmetinden. Yani, böyle salih kimselerin çoqusı endi yaşadı, şu dünyadan köçti, vefat etti. Amma bunen beraber künümizde de öyle insanlar bar, olmaq kerek ve olacaq ve biz özümizni, yaqınlarımıznı bunıñ içün terbiye etmek kerekmiz. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge birer musulmanlar olaraq vazifelerimizni bilmege, hayırlı işler becermege ve hayırlı işlerde bir-birimiznen yarışlaşmağa nasip eylesin, yarış etmege nasip eylesin. Er alda, er bir vaqıtta Allahnı tüşünmek, Allah içün ğayret etmek, Allah içün savap qazanmaq, ibadetlerimizni Allah içün yapmaq, Ahiretimizni tüşünmek, ölümni tüşünmek Yüce Rabbimiz bizge nasip eylesin. Bayram künlerinde bile hayırlı işler becerip, çoq sayıda hayırlı işler becerip, biz büyük savap qazanmaq mümkünmiz. Buna bizim ebediy saadetimiz, cennet yolumız bağlıdır. Yüce Rabbimiz Er birimizge musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Bayram künlerini epimiz içün sevinç, şeñlik künleri olmasını nasip eylesin. Allahu Taalânıñ emir etkeni soy, sop bağlarını pekitken, qomşulıq aqqını bergen qullardan olmağa nasip eylesin. Allahu Taalâ amanlıq bersin bizge ve kelecek Ramazanlarğa, bayramlarğa amanlıq, esenlik içinde yetmege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna ve melaiketehu yusallun alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر, وانصر نبيك سنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك المسلمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم وأقيموا الصلاة.